Azul fell-ak, Dda Yunes. Azul. Ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. Ncallah, azul a Saɛid, lɛeslama, i tikkelt nniḍen, aql-aɣ newjed. Ass-agi ad d-tesferḥeḍ igad i k-iḥemmlen, ad swen usefru lɛali ad yili akk di lxaṭer-nsen. Asefru-yagi ma yili di lxaṭer-nsen, ad d-nini akka a Saɛid, walakin ula d keččini bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, n Si Muḥ Umḥend? N Si Muḥ Umḥend. N Si Muḥ Umḥend. Ad aɣ-d-teḥkuḍ taqsiṭ-is, umbeɛd ad aɣ-d-tawiḍ asefru-s. Ad k-tt-id-ḥkuɣ. Si Muḥ Umḥend, Ḥamaduc, meɛlum, iruḥ d aɣrib syagi si tmurt, lmudda waḥed ɛamayen, yetɣerreb, acḥal ur d-iruḥ ara d snin di lweqt-nni, axaṭer lɣerba, yeɛni, zziw, zziw, wigad i d-ittasen d iminigen, meɛlum, iruḥ-d Si Muḥ Umḥend, acem lḥala, yeɛni, igerrzen. Amek yeɛni, d acu i yettlusu, yeɛni, ɛla ḥsab-ik? Ɛla ḥsab-is, aqendur, yakked yiwen uxessab-nni, abernus, yettawi-t tiswayen akkagi, en cas de surmarche, yettawi-d abernus, yettlusu ayen aqendur, yewweḍ-d armi d amkan zdat lqahwa n Si Waɛmer. Anida akka? Di Micli. Di Micli. Yeqqim zdat lqahwa, yenna-yas, a Dda Muḥend, acḥal ayagi ur k-neẓri ara. Yenna-yas, ad k-iẓer lxir. Yenna-yas, ihi mala, mada bik, acuɣer i d aɣ-tettuḍ? Yenna-yas, lɣerba. Mačči d ayen ara d-nemmekti. Ass-a ad nemẓer, ad nemẓer, yeɛni, ncallah, s wayen yeɛnan lxir, aql-i ruḥeɣ-d. Mbeɛd mi d-iruḥ, iseqsa-t bab n lqahwa-nni, yenna-yas, d acu ara tesweḍ? Yenna-yas, ad sweɣ lqahwa. Simi d-iruḥ ad as-d-yawi lqahwa, Si Muḥ Umḥend iɛedda yeddem-d ddexxan ad ikeyyef. Yakk d usebsi, ixdem-as akka. Yenna-yas, akkagi tatut, wellah ar k-nejjem a Dda Muḥend, imi ur k-neẓri ara, wellah ar ass-agi ar nefreḥ imi k-nwala. Ferḥen yakk lɣaci yes-k. Yenna-yas, ya dra, acu twalaḍ di tmurt-a? Yenna-yas, acu ara k-iniɣ, acu walaɣ di tmurt-a? A ṣṣalḥin, akka ar Mekka, amek i iga wakka, nekk ɣileɣ ar tifrir tagut. Wi llan d lfahem yeɣra, iɣab si tmurt-a, ḥesben yakk bab-is yemmut, d isɣan i yuɣen d ula d lbaz yennejla, wi sɛan aḥbib-is yettu-t. Tanemmirt. Ad ak-yaɛfu Rebbi.